хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетам болча АллахӀо ший къахетамах ма доахалда вай. Лакхе волча АллахӀо ший лаьшта эггара тӀехьа парз даь тӀадиллача Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да ламаз. Ламаз мегаш хуле, дӀахо мел йолаш йола Ӏамал мегаш хургья вай АллахӀа гарга, ламаз вай мегаш ца хуле, яхь дӀахо мел йолаш йола Ӏамал мегаш хургьяц вай. Лакхе волча Дала йоах: أستعيذ بالله. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Из ламаз бусалба наха, иман диллача наха тӀехьа ха теха долаш дола Ӏибадат да из, ший боарам болаш. Царех долаш дола ламаз шийна ханал хьалха де йиш яц, 1 минот хьалха дой ламаз хургдац цунах. ШариӀато оттаяь бехказло йоацаш, царех ламаз ший оттаяьча ханал тӀехьа де йиш яц. Ший боарам болаш да из, ший ха йолаш да ламаз. Саг из ламаз хьадича а, валача а мара тӀера ца доалаш долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да ламаз. Иззал сий долаш хӀама я из. Дала пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, шийна духьал вига, сигаленашкахь ваьккха, сигаленашкахь мел долаш дола хӀама, ялсмален чухь бусалба наха кийчдаь долаш дола ниӀматаш Дала бӀаргадайта, иштта тӀадилла долаш долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да ламаз. Цудухьа ламаз мегаш хуле, дӀахо мел йолаш йола Ӏамал мегаш хургья, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Ламаз мегаш ца хуле, дӀахо мел йолаш йола Ӏамал пайдана хургьяц. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ламаз бӀехача хӀамах, воча хӀамах, ийрча хӀамах, из ламаз хьадеш волаш вола саг лоравеш да, йоах, ламаз. Ламазо лораву, йоах, саг бӀехача хӀамах, ийрча хӀамах. وعن أبي هريرة, дийцад, رضي الله عنه، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ Хьажал, аьнна, аьлар, йоах пайхамара, шун цхьанне наӀарга гӀолла хи тоатал, шийла долаш доккха хи тоатал Ӏододаш хилча, цу хи тоатал чухь дийнахьа пхезза шох цаӀ лувчаш хилча, цу сага дегӀа тӀа мӀадах хӀама дусаргдарий, аьнна. Пайхамара асхьабаша аьлар, йоах, رضي الله عنهم، قالوا: لا يبقى من درنه شيء. Цун дегӀа тӀа мӀадах хӀама дусаргма дацар. قال, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Иштта да шоана оаш хьадеш дола пхе ламаза куц, аьнна, аьлар пайхамара. Уж шун цхьан сага дегӀа тӀара мӀад хи во дӀаяккхарах тарра, шун къинош Дала шоашца дӀадоахаш да шоана, шоана тӀадахка долаш дола ламазаш, аьнна, аьлар пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цу хи во вай дегӀа тӀара, вай дегӀ цӀендарах тарра, лакхе волча Дала цу ламазаша вай къинош дӀадоахаш, вай къинош цӀендеш да. وعن أبي هريرة, дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано аьлар, йоах: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. رواه имам Муслима дийцача хьадисах хьадис да ер. ХӀара ламазашта юкъера вай деш долаш дола къинош, хӀара саго бӀаргаца а, меттаца а, кулгаца а, уйлаца а вай деш долаш дола кегий къинош да уж, зӀамагӀа долаш дола къинош Дала дӀадоах шоана, йоах, цу хӀара ламаз мел деча хана. Масала, делкъа ламаз вай дича, цу юкъе малхбуза ламаз хиллалца вай деш долаш дола къинош, малхбуза ламаз вай хьадича Дала, валлахӀи, ца даь санна дӀадоах, каффаратан да из. Иштта рузба ламаз, цхьа рузба дича, шоллагӀа рузба хьатӀакхаччалца цу юкъе даь къинош Дала дӀадоах шоана, йоах, Дала къахетам баьб вайх. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم، عن أبو موسى رضي الله عنه, Абу Муса дийцад ер: من صلى البردين دخل الجنة. البردان яхар الصبح والعصر. Ӏуйра ламази малхбуза ламази даь саг, уж ши ламаз лорадаь саг ялсмале вагӀа, йоах пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Уж ши ламаз аьнна белгалдаьккхад, хӀана аьлча дезагӀа долаш дола ши ламаз да, йоах уж. Салатул вуста аьннад цунах. حافظوا على الصلوات, йоах лакхе волча Дала, أستعيذ بالله. ламаз лораде. Ламаз лораде аьлча, ламаза ханаш лорае, ламаза шурутӀаш лораде, ламаза рукуӀаш лораде, ламазгахьа хушуӀ лораде, Даьлах кхера-кхераш, ший арканаш лораеш, шорттига тем болаш Ӏовирзар, рукуӀ лораеш, сиха хьаверзар доацаш, тем болаш сужуде вахача. Иштта тем болаш Даьлах кхерар шийгахьа долаш, иштта хьаде дезаш да уж ламаз. Иштта уж ламазаш лорадаь волаш вола саг, Ӏуйра ламаз, малхбуза ламаз лорадаь саг ялсмале гӀоргва аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. متفق عليه, Бухари, Муслим, шин имамаш хьадийцача хьадисах хьадис да-кх из. Цхьаькха хьадисагахьа йоах Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, وعن أبي زهير عمارة بن رويبة дийцад, رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано оалаш хезар сона, йоах: لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. ЖожагӀате дӀачувахане дӀачухургма вац, жожагӀате хьокхалургма яц, малх хьакхеталехь ламаз даь волаш вола, ламаз лорадаь саг, малх чубузалехь деш дола ламаз лорадаь саг. Ӏуйра ламази малхбуза ламаз да из. Уж ши ламаз лорадаьча сага жожагӀате хьокхалургма яц, вахане жожагӀате дӀачухургма вац из, аьнна, Элчано аьлар, аьнна, رواه, имам Муслима дийцача хьадисах хьадис да ер. Иштта дезагӀа долаш дола шин ламазах ши ламаз да из. ТӀаккха малхбуза ламаз белгалдоаккхаш йоах Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Малхбуза ламаз лоӀаме волаш, хьаькъал чу волаш яхар да из. Лаьца из вале а, наькъа водаш из вале а, малхбуза ламаз хьа а ца деш, маьркӀажа ламаз ха хьатӀаяйтача сага хьалха дӀа мел ягӀача цун Ӏамал еха, йоах Пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Из цхьа ламаз, цхьа малхбуза ламаз ха саго дӀаяхийтача, хьалха цо мел яь йола Ӏамал вӀалла яь йоацаш санна зехьа йов цунна. Иззал белгалдаьккхад из Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цхьаккха ламаз дахийта йиш яц. Цхьаккха ламаз, хӀана аьлча, ламаз дитараи бусалба сага юкъе керастал да шоана, аьннад Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Ламаз деш воацаш вола саг керастала гарга ва шоана. Керастал дара гарга ва шоана, аьннад Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ламаз ца деш волаш вола саг. Тахан, масала, ламаз хьаде аьттув болаш зама яц вайна. ДӀа мел хьежача, наькъа вай долхе, наькъа вай арадаьлча маьждигаш да вайна, наькъа нагахьа санна Дала хьанал беш, наькъа вай долхе яхьа Дала бокъо ма еннай вайна, гулдаь, лоастадаь, диъ ракаӀат долаш дола ламаз шиш ракаӀат долаш, шоайла гулдаь из ламаз хьаде йиш йолаш, иштта паргӀато я вайна. Дала вайна баьча къахетамах къахетам ба из цудухьа. Тахан, масала, вайна паргӀато йолаш ламаз хьаде, ламазгахьа кӀоаргало е цхьаккха оагӀорахьа бокъо яц вай. ХӀана аьлча, ламазгахьа кӀоаргало яь волаш вола саг каша чу Ӏазап хургда цунна, махьшар ара Ӏазап хургда цунна, цул тӀехьагӀа Дала лорадолда вай, ше цхьа ха яккхалца жожагӀате чу вахийтаргва из. Каша чухьа ламаз ха ихта болаш болча наха кийчдаь Ӏазап сармак хургба, аьннад Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ХӀара ламаз ха, цо дӀа мел ихта ламаз ха хьатӀа мел йоагӀача хана Ӏазап дергда цунна. Иштта къемат ди хьадаллалца каша чухьа из Ӏазапе хургва, аьннад, ламаз ха дӀаихта саг. Лакхе волча Дала йоах, أستعيذ بالله: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ДоккхагӀа долаш дола Ӏазап да, декъаза валар да ламаз деш болаш болча наха, йоах Дала. ТӀехьа доагӀаш дола аятагахьа йоах Дала: الذين هم عن صلاتهم ساهون. МалагӀа ламаз деш болаш бола нах ба уж, аьнна аьлча, йоах Дала, шоаш деш дола ламазгахьа кӀоаргало еш болаш бола нах ба уж. Ламаз ха дӀаухийташ, أي يؤخرون عن وقتها, ший ханал из ламаз тӀехьа дӀаухийташ, декхаш хьадеш ламаз. Ламаз ханаш дӀаихта болаш бола нах ба уж, Дала лорадолда вай. Лакхе волча Дала ший сий долаш дола Къуръан тӀехьа доккхагӀа дола Ӏазап, декъаза валар да цу мо долаш дола ламаз деш болаш болча наха, аьннад. Дала ше лорадолда вай цунах. Иштта маьждиге дӀа а ваха, из ламаз жамаӀатаца хьадар дезагӀа долаш дола Элчан суннатах суннат да из. Ӏибадаташта юкъера эггара дезагӀа долаш дола парз Ӏибадаташта юкъера ламаз да, суннат Ӏибадаташта юкъера ламаз да. Цудухьа маьждиге хьадеш, жамаӀатаца хьадеш дола ламаз къаьстта дезагӀа да. صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة, йоах Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ЖамаӀатаца хьадеш дола ламаз цхьаь деш долаш дола ламазал 27 дарж дезагӀа да. 27 дарж. Ши саг дӀаэтта жамаӀатаца хьадой, цу 27 дарж хулаш бола маьл хьахул цунна. Ши саг дӀаэтта цо хьадича. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, маьждиге хьадар тӀехьа дезагӀа долаш дола Элчан суннатах суннат да: إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. Маьждига чухьа жамаӀатаца ламаз деш, даиман пхи ламаз жамаӀатаца маьждиге деш волаш вола саг шоашта гой, тешал делаш, йоах пайхамара, из саг иман долаш саг хилара тӀехьа. ХӀана аьлча, маьждигах дог хоттаденна волаш къонах ва из. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, кхоана къематдийнахьа АллахӀа дар мара Ӏи доацача дийнахьа, цу АллахӀа Ӏена кӀалха ворхӀ тоаба хургья шоана, аьннад, ворхӀ саг хургва шоана. Цу наха юкъе ва ший дог маьждигах хоттаденна, маьждига чухь пхи ламаз жамаӀатаца деш хинна вола саг. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏабдуллахь ибн Мактум яхаш пайхамара асхьаб хиннав, Даьла раьза хилва, муаззин хиннав из пайхамара. Цо аьлар йоах: «يا رسول الله، إن المدينة كثيرة الهوام والسباع». Ер Мадинат, аьнна, аьлар цо йоах, ер шахьар дукха оакхарий долаш, дукха оакхарий, вешта лаьтта гӀолла лелаш йола, цергаш етташ йола хӀамах хьалъиза моттиг я ер, аьнна, аьлар цо йоах. Ӏа сона пурам лорае яхьа, сай ламаз цӀагӀа дергдар аз, бӀаргаш дайна хиннав из пайхамара асхьаб, رضي الله عنه, зӀамига волча денз. Ӏа сона бокъо лорае яхьа, сай цӀагӀа хьадергдар аз, гаьна вахаш хиннав из. Элчано аьлар цунга йоах, فقال رسول الله: تسمع حي على الصلاة، حي على الفلاح. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ламаза тӀадувла, даькъала хиларга тӀадувла яхаш, ламаза муаззин кхайкача хана дӀахозий хьона, аьнна, хаьттар цунга йоах пайхамара. Хоз сона, аьнна, аьлар цо йоах. فهيا، ламаза дӀавола, аьнна, аьлар. Цкъа эггара хьалха пайхамара бокъо дӀаенна хиннай цунна, мегаргда хьона, аьнна. Из дӀавийрза, дӀаволавеннача тӀехьа кхайка пайхамара, юха хьаверзаваь, дӀахозий хьона, аьнна, аьлар цо, ламаза мел кхайкача хана. Хоз, аьнна, аьлча, дӀавола цига, аьнна, аьлар пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وعن أبي هريرة, дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, Элчано аьлар, аьнна: والذي نفسي بيده, сай дегӀ ший доалахьа долаш волча АллахӀах дув буъ аз, لقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب، ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى رجال فأحرق عليهم بيوتهم. Сай дегӀ ший доалахьа долаш волча АллахӀах дув буъ аз, йоах пайхамара. Уйла яьяр аз, дагадехадар сона. Шох цаӀ ламаза дӀа а кхайкийта, ламаза кхайкачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа шох цаӀ дӀахьалха ваьккха ламаз дайта. Сайна меттала имамал де дӀахьалха ваьккха, ламаза кхайкачул тӀехьагӀа маьждиге ламаз де хьа ца боагӀаш болаш бола, тӀехьа тоттабенна болаш бола нах болаш дӀа а ваха, из гулдаь долаш дола дакъа дахча, шуга цхьанне гулдайта дакъа дахча царна, цар цӀенош цӀи теха доагаде аьнна дагадехадар сона, йоах пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وعن ابن مسعود, дийцад, رضي الله عنه قال: من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات. Кхоана къематдийнахьа бусалба волаш, АллахӀ шийна раьза волаш, АллахӀа духьал кхета ловш волаш вола саг ва, аьнна, аьлар йоах пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ер пхи ламаз лорадолда цо ший шурутӀашца а, ший арканашца а, ший ханашца а, зехьа ца доадеш из ламазаш лорадолда цо. Кхоана къематдийнахьа нагахьа санна из ламаз цо лорадайнехьа, иман дилла а волаш, Даьла раьза а волаш, бусалба волаш, АллахӀа духьал кхетаргва из, аьнна. فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى. Лакхе волча Дала шун пайхамара хьабелгалдаьд, аьнна, аьлар цо йоах, нийса долаш дола наькъаш. فإنهن من سنن الهدى. Из ламаз нийса долаш долча суннатах, нийса болаш болча наькъах никъ ба из. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته. Нагахьа санна из Дала шоашта Ӏодилла долаш дола пхи парз ламаз оаша цӀагӀа, шоай цӀагӀа хьадойяхьа, ламаза хьа ца ухаш тӀехьа тотталуш волаш вола саг санна, لتركتم سنة نبيكم, шун пайхамара хьаденаш долаш дола, дезагӀа долаш дола суннат дита ма дитад оаш, аьнна, аьлар йоах пайхамара. ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم, нагахьа санна шун пайхамара суннат оаш дутаяхьа, тувладенначарех хургда шо, аьнна. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. Тхона бӀарга а ма вайра, тхона ха а ма ховра, аьнна, аьлар пайхамара асхьабаша. وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. Цу ламаза, Дала шийна парз даь долаш дола ламаза тӀехьа тотталург ма вац мунафикъ саг мара, белггала шийгахьа нифакъал долаш волаш вола саг мара. ХӀана аьлча мунафикъ саг Дала лорадолда вайцунна, المنافقون تحت الدرك الأسفل من النار, йоах лакхе волча Дала, мунафикъ нах жожагӀатен эггара лохера бухе бохкаргба шоана. Дала лорадолда вайцунна. وعن عثمان بن عفان, дийцад, رضي الله عنه، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах Ӏусмана: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Нагахьа санна пхьера ламаз дӀаэтта саго жамаӀатаца хьадойяхьа, ах бийсанна ура лаьттача сага хулаш бола маьл хул цунна, ах бийсанна ура лаьттача сагах тара ва из, аьнна. ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. Нагахьа санна Ӏуйра ламаз, пхьера ламаз жамаӀатаца даь, цул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз цо жамаӀатаца дой яхьа, бӀарчча бийсанна Ӏибадата ура лаьттача сагах тара ва шоана из, цу сагах хулаш ба маьл хул шоана цунна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. رواه الإمام مسلم, дийцад из хьадис. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, عن أبا هريرة, дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлар: ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Нагахьа санна адама ховре, да, мунафикъ нах белгалбоахаш, цига дийна хьоахадаь къамаьл дар. Наха ховре, мунафикъ наха ховре яхьа, Ӏуйра ламазгахьа, пхьера ламазгахьа хулаш бола маьл ховре яхьа, текха-текхаш маьждиге дӀагӀоргбар ши ламаз хьаде аьнна. Элчано йоах, Абу ХӀурайрата дийцад ер, رضي الله عنه، صلى الله عليه وآله وسلم: ليس صلاة أثقل على المنافقين من صلاة الفجر والعشاء ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. Мунафикъ сага, мунафикъ наха Ӏуйра ламазали, пхьера ламазали хала ламаз хургма дац царна хьаде, цунгахьа кӀоаргало еш, из хьаде безам боацаш хургба мунафикъ нах. Нагахьа санна цунгахьа хулаш бола маьл царна ховре яхьа, текха-текхаш из хьаде аьнна маьждиге хьабоагӀа ма бар, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. حافظوا على الصلوات, ламазаш лораде, йоах лакхе волча Дала, أستعيذ بالله. Ламазаш лораде яхаш Дала вайга деш дола амар, ламаза ханаш лорае, ламаза рукуӀ лорае, ламаза шурутӀ лораде, де дезача тайпара тем болаш, шоашка Пайхамара из амар даьча тайпара, ламаз цо хьахьекхача тайпара ламаз хьаде, йоах лакхе волча Дала. والصلاة الوسطى, къаьстта белгалдаьд юкъера ламаз аьнна. Юкъера ламаз цхьаболча Ӏаламнаха Ӏуйра ламаз да из, йоах, цхьаболча Ӏаламнаха малхбуза ламаз да из, йоах. Малхбуза ламаз: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Ма аьлар Элчано, малхбуза ламаз белгалдаьккхад цо из. Цунах хьахов вайна из юкъера ламаз, малхбуза ламаз. Къаьстта Дала малхбуза ламаз юкъера ламаз аьнна белгалдаьккхад из лораде аьнна. ХӀана аьлча цхьаькха аятагахь йоах Дала, أستعيذ بالله: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Малхбуза ламазах дув буъ, йоах Дала. Малхбуза ламазах дув буъ аз, йоах Дала, адам декъаза чухь да, адам хӀалакхиннад. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Иман дилла, цӀена Ӏамалаш хьаеш мел боацараш, дикача хӀаманца сабар де яхаш, дика хӀама хьаде яхаш амар деш мел боацараш, васкет, вӀаши васкет деш мел боацараш декъаза баьннаб аьнна, малхбуза ламазах дув буъ, йоах из лакхе волча Дала. Цудухьа къаьстта белгалдаьккхар малхбуза ламаз да. Цудухьа аьннад из Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, малхбуза ламаз хьа ца деш, цун ха дӀаяхийта волаш вола сага Ӏамал ехаш хьа. Ибн МасӀуда дийцад, رضي الله عنه, цо йоах: سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Элчага хаьттар аз: أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟ ХӀай Даьла Элча, эггара Ӏамалашта юкъе езагӀа йолаш йола Ӏамал малагӀа я аьнна. Элчано аьлар йоах: الصلاة على وقتها, ший ханнахьа деш дола ламаз да аьнна. Ший ханнахьа деш долаш дола ламазал езагӀа йолаш йола Ӏамал Даьла лаьван хьайгӀац. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. رواه مسلم. Имам Муслима дийцар ер. Къонахчои ширкалеи куфраи юкъе ламаз дитар да шоана. Ламаз дита, ламаз ца деш волаш вола саг керастала гарга ва шоана, керастала гарга водаш ва шоана, Дала лорадолда цунах. Цхьаькха къамаьлагахь йоах Элчано: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Вайнеи мунафикъ наха юкъе йолаш йола чӀоагӀо малагӀа я аьнна аьлча, ламаз я шоана аьннад цо. فمن تركها, из ламаз дита саг, فقد كفر, керастал даьд цо, керастала гарга вагӀав из. Бусалба дина чура аравалац из, амма бакъда керастала гарга вагӀав из, доккха долаш дола къа даьд цо. Дала лорадолда вай ламаз дитарах. ХӀана аьлча ламаз ислама пхе рукнех цхьа рукн я из. عن ابن عمر дийцад, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано аьлар аьнна йоах цо: بني الإسلام على خمس, бусалба дин пхе хӀама тӀа дегӀа да аьнна. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Тешал дар да саго АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар, Мухьаммад Даьла элча а, цун лай хилара тӀа. وإقام الصلاة, ламаз оттар да, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар да, وصوم رمضان, мархий бутт, Рамазан бутт кхабар да, وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا, хьажцӀа вахар да, цига наькъа ваха ва низ кхоачаш волча сага. Бусалба сага эггара хьалха Дала парз даь Ӏатталар ламаз да. Эггара хьалха Дала. Ламаз Лакхе волча Дала вай Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, шийна гарга вига, шийна духьал вига, масса болча пайхамарашта, 124 эзар пайхамара, уж дийна баь, царна хьалха ваьнна, ши ракаӀат суннат ламаз даь, Байтул-Мукъаддас маьждиге, Масджидул-Акъса да из. Царна из пайхамар веза хилар дӀа а хайташ, сигала ваьккха, сигаленашкахь мел долаш дола малейка, Жабраил малейкал веза хилар Дала гуча а даьккха, иштта шийна гарга вига тӀадиллача Ӏибадаташта юкъе ламаз да, эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадат да. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, عن أبا هريرة, дийцад кхы, رضي الله عنه: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Эггара хьалха кхоана къематдийнахьа Дала ший лаьнна хьисап дергдар, хоаттаргдар эггара хьалха ламаз да. Цун Ӏамалах эггара хьалха цунга хоаттар ламаз да. فإن صلحت, нагахьа санна из ламаз цун мегаш хуле, е цун кхоачаш цӀена ламаз хьадаь хуле, шурутӀаш, рукуӀаш лораеш, ханаш лораеш ламаз хьадаь хуле, فقد أفلح وأنجح. Даькъала хиннав из, кӀалхарваьннав из, сийле кхаьчав цунга. وإن فسدت, нагахьа санна ламаз мегаш ца хуле, ламаз ха ихта хинна хуле, ламаза рукуӀаш сиха деш, рукуӀ шурутӀ лора ца деш, ламаз хьадаь хинна хуле яхьа, فقد خاب وخسر, Дала лорадолда вай, даькъаза ваьннав из, сийза ваьннав из, йоах Элчано. Нагахьа санна, فإن انتقص من فريضته شيئا قال رب, нагахьа санна цун фарзах хӀама ийша хуле яхьа, лакхе волча Дала аргда йоах, عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع. Са лай тептарга хьажал, аьнна, аргда йоах Дала малейкашка, суннат ламазах ламаз дий цун даь, аьнна. Нагахьа санна суннат ламазах хуле, فيكمل منها ما انتقص من الفريضة. Нагахьа санна суннат ламазаш цо хьадаь хуле яхьа, даь суннат ламазаш хуле яхьа, цун суннат ламазашца цун парз ламазах ийша хӀама хьакхоачашдергда цунна. Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Тахан миссел паргӀато йолаш, тахан миссел ламаз хьаде паргӀато йолаш зама кхы вай даьшкахь хинна яц из. ХӀана аьлча, вай наькъа арадаьлча, массанахьа дӀа мел водача метте, хӀара мехка ламаз де маьждигаш, маьждигаш доацаш, араваха ламаз эца моттигаш йолаш моттигаш я вайна. Цудухьа ламаза сутара долаш, ламаз лорадеш дӀадаха деза вай, вай бусалба нах. ХӀана аьлча, бусалба сага ламаз дитара юкъе керастал, ширкал да шоана аьннад. Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, чӀоагӀа вай лорадала дезаш, чӀоагӀа вай кхера дезаш долаш долча хӀамах хӀама да из. Тхьовра хьалха Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цхьа ламаз дича, цхьа ламаз цар дича, шоллагӀа долаш дола ламаза кӀийлен багӀаш, шоллагӀа долаш дола ламаза, хӀана аьлча ламаз, парз ламаз хьа а даь, ше хьадаь долаш дола ламаз ца кусат из мел вагӀача хана, Ӏибадата ва из, йоах Пайхамара. Даьла къахетама кӀал ва из. Цудухьа иштта кӀийлен багӀаш баьгӀа Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Тахан базар тӀа саг дӀавахача, наькъа араваьлча, дунен белхаш хоттаденна дола хӀамах саг ше араваьлча, ламаза кӀоаргал ю дукха нах. Къаьстта кхалнах, вай базар тӀа латташ болаш болча вай цӀагӀара ноаной, вай истий, вай мехкарий, вай йижарий, вай цӀагӀара вай кхалнах ба-кх уж. Тахан Ӏуйранна дӀа а бахе, сарралца базар тӀа латташ, бийса хьатӀаяллалца базар тӀа латташ. Ӏуйра ламаз хьадича, хийла царех кхалнах делкъа, малхбуза, маьркӀажа ламаз хьа ца дича, сарахьа чу а бахе, цӀагӀа хьаду цар. Сарахьа чу а бахе, цӀагӀа хьаду цар уж хьагулде ламазаш. ДоккхагӀа долаш дола къа ду цар. فويل للمصلين. ДоккхагӀа долаш дола Ӏазап, декъаза балар да ламаз деш болаш болча наха, йоах Дала. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Иштта ламаз деш болаш бола нах ба уж, шоай деш дола ламазгахьа кӀоаргало йиш хиннаш бола. أي يؤخرون عن وقتها, из ламаз шоай ханал тӀехьатетташ. ТӀаккха из ламаз ханал тӀехьатетташ, из ламаз иштта хьадеш болаш бола нах, вай Дала лорадолда царех, доккхагӀа долаш дола Ӏазап да аьнна Дала ший Къуръан тӀа хьабелгалдаьд. Цудухьа лорадала деза вай ламаз ха ихтара, ламаз зехьа доадара. ХӀана аьлча ламаз мегаш хуле, дӀахо мел йолаш йола Ӏамал мегаш хургья цун, йоах Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Нагахьа санна ламаз цун мегаш ца хуле, дӀахо мел йолаш йола Ӏамал пайдана хургьяц цун. Лакхе вола Дала теркам лоацаргбац цун дӀахо мел йолаш йола Ӏамалах. Вай даьша СибрегӀа Ӏобахача а, шоаш мехках баьха лелача а ца а дуташ, ара шийла яр аьнна, хий дацар аьнна, хий доацаш вай дисача Дала ламаз тӀера далийтац вайна. Тем де, лаьтта царна Дала цӀена де, лаьтта хьадайтад вайна Дала. Хьалха дӀадахача умматашта Дала ца даьча диканех дика да из. Деми царна вай тем дича, ламаз кара хулаш, ламаз хьаде йиш йолаш. Хий дацар сона аьнна, Могаш вацар со, ца могаш вар со аьнна, ара шийла яр, хий духьа де аьттув бацар са аларах ламаза кӀалхардалийтац вай. Ламаз Дала вайга хьадала долаш дола аманат да из. Эггара хьалха Дала сигаленашта, лаьттанашта гучадаьккхар из аманат, йоах. Сигаленаш, лаьттанаш из аманат хьатӀаэцара юхакхийттар уж, йоах. Кхерадалар уж Даьлах. Адамо хьатӀаийцар уж, Ӏовдал хилар из адам, йоах. Ӏовдал хилар из адам. Из хьатӀаэцара, хӀана аьлча, боккха, доккха тешам, боккха тешам, доккха аманат да адамо вай хьатӀаийцар. Лораде дезача тайпара из лора ца деш, из дехьа доадаь, вай Далла духьал дохе, Дала лорадолдой, Дала доккхагӀа дола Ӏазап вайна кийчдергдолаш, эззал болаш бола, Дала вайга хьабенна бола тешам ба из ламаз. Пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цхьан дийнахьа шин борза юххе дӀавелла вола, шин сага юххе вола дӀатӀехвоалаш вар из. Элчано аьлар: «Ер ши саг Ӏазапе ва», — аьнна, аьлар цо. Каша чу Ӏазап долаш ва ер ши саг. Вац ер шоана, шоана гарга, шоана доккха ца хеташ, АллахӀа гарга доккхагӀа долаш дола къа даь, къинош даь, Ӏазапе ва ер ши саг, аьнна. Е цаӀ наха юкъе мотт бетташ, наммам вар, аьнна, аьлар пайхамара. Намимат. Шин бусалба сага юкъе, уж бусалба нах эгӀабар наькъа тӀа, царна юкъе бохам баккхар наькъа тӀа мотт дӀай-хьай кхахьар да из. Иштта мотт битта саг вар из, аьнна, аьлар пайхамара. Из бахьанца къемат ди даллалца Ӏазапе хургда цунна, аьнна. ХӀана аьлча, Элчано йоах цхьаькха къамаьлагахь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «لا يدخل الجنة نمام». Мотт бетташ волаш вола саг, наха юкъе, бусалба наха юкъе бохам бахар, маслахьат хургдоацаш дола наькъа тӀа бусалба наха юкъе йоахар дӀай-хьай кхихьа саг вахани ялсмале дӀачухургвац, йоах пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ШоллагӀа волаш вола саг ламаза цӀено еш вацар пайхамара. Ламаза араухаш, аравахача ламазгахьа цӀено еш вацар из, хьажал, иззал хӀама я из ламаз. ЦӀено еш вацар из, из бахьан долаш къемат ди даллалца Ӏазап хургда цу наха каша чу. Ламаз ца деш хинна вола саг каша чу из Ӏочувиллача, са далар хала хургда цунна, укх дунен чухь мел долаш дола хий цунна мел дича, цунна хьогал дӀа ца йоале, иззал хьогал хургья цу сагагахьа са доалача хана. Каша чу Ӏочувиллача, каша тоӀадергда цунна, кашо тоӀавергва из, вӀашка тоӀавергва из каша чу. ХӀара ламаз цо дӀа мел ихта ламаза Дала цу чухь сармак, цунна тӀаоттабаь сармак хургба, хӀара ламаза тӀа а ухаш, Ӏазап теларгда цу сага. Цо дӀаихта долаш дола ламаза. Иштта хӀама я из ламаз, иштта сий долаш хӀама я из, цӀена хӀама я из. Саг масса долаш долча къинойх, кегий мел долаш дола, вай хьа мел деш дола къиношта вай цӀендеш йолаш йола, сийлахь йолаш йола, эггара бусалба дина керттера рукнех рукн я из ламаз. Дала из ламаз кхоачашде, из ламазах лургболаш бола маьл къахетам волча АллахӀа лолба вайна. Из ламаз де ма деззача тайпара, цун шурутӀаш, цун арканаш, цун ханаш лораеш, из хьаде иман, товфикъ лолда вайна. Къахетам волча АллахӀа ший къахетамах дӀа ма доахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.